Ah, les senteurs de fleurs. La vidéo fait pas justice. « 90% du monde qui sont sur leur téléphone. » Qu'est-ce qu'on ferait pas sans nos téléphones? Ça n'a pas de bon sens. Quand même ironique parce que moi je suis en train de filmer avec mon téléphone, en train de regarder mon téléphone. Je fais partie de ce groupe. C'est Pokémon Go. Pokémon Go. Yeah. So, I just got the tennis. C'est tout le monde dans le parc là. Ils sont tous sur les téléphones. On vient de jaser à des gens. Puis, c'est comme live. Ils sont live sur leur map. Puis, ils se promènent dans la ville, puis ils trouvent les Pokémon. Puis, il y en a qui sont comme dans la rue, ça dérange pas. C'est pour ça que tout le monde est sur leur téléphone. Everyone's trying to level up and stuff. Sweet. Yeah. Gotcha. There you go. This is Vancouver. Did you just get it? Yeah. That's why people could get hit in the road. Oh, no. Oh yeah. Oh. That's why I always park after. Yeah. I actually heard in the news that 2 people fell off a cliff. Yeah. Like if you find an egg, But they can't sue because it says watch out for your surroundings. That's Right true. when it enters, like when you play the game, it says watch out for, be cautious of your surroundings. Because I was looking. Yeah. There's even a girl running. Yeah. All her running, everything, clothes and everything like this. With her phone, yeah. I was like, what's going on? Everybody on their phone? Like, come It's on. funny. It's hilarious.